Di bagasan partingkian on, ro do tulangmu, ro do bapam, i ma marga Tinda on. Torop do hami naeng dison tulangmu. Suang songon i nang pomparan ni ompunta na gabe i, si Raja Oloan na adong di inganan on. Di bagasan sadari on, nunga tutu manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Alani i dohononnami do, hot ma hamu di hatuaon, so ma nang di haposoon. Anggo hata ni Debata ndang pola be pasahaton. Alana pangula ni huria do nangkin hubege hamu. Ndang i bere? Jadi di borungku ma. Ho pe boru, ingkon ingot do ho nangkin di sude angka hata ni hulahulanta, sude di hata ni angka dongan tubu. Asa anggiat i do na gabe pedomanmu di na laho mangalugahon rumah tanggam tu joloan ni ari on. Alani di berenami on pe huboto hami jolma na burju do on. Alai atik boha marrimas imana, mulak sian karejona, dohononmu do antong sidempuan tu penyabungan dao do i di Baribatali. Huboto do nunga loja dagingmi marngilutan. Alai anggo na sinarimi denggan do husimpan di lamari, ingkon dohononmu do tu imana songon i. Ndang i? Alani di bagasan partingkian on, huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma antong umurmu na dua, jala sitorop pinompar ma hamu na dua tu joloan ni ari on. Adong do hata ni na matua na mandok, laklak di ginjang ni pintu, singkorum di golonggolong. Maranak ma hamu 17, marboru 16. Ima tutu. Alai unang lupa markabe. Alani alai songon do naeng tulangmu. Hupasahat ma partingkian tong tu tulangmu. Mauliate ma di dongan tubunami di raja i, Raja Sitindaon. Santabi bolon ma amang natuatua, di pinompar ni namborunami, ison ma jo hamu jojor. Asa hupasahat hami tangiangnami, asa hupasahat hami pangidoannami. Marhite hajongjongon ni angka hulahulam tulangmu marga Sitindaon si Raja Oloan. Ison hamu saluhutna jongjong. Ison hamu, ison hamu sude. Masihol hami mambereng. Ison hamu sude. Ison hamu, iya. Sude. Martanggatangga ma baen hamu, martanggatangga, iya. Songon tangga di balatuk, songon tangga di balatuk ma parjojor ni partindangmuna. Iya. Iya. I lambungmuna do borunami da. I lambungmuna do borunami. Singkop do sude borumuna i tulang. Iya. Mauliate ma di Amanta na martua Debata. Di sadari on, jongjong hami hulahulamu marga Sitindaon si Raja Oloan. Gabe hulahula. Torop do hami si Raja Oloan. Alai jolo pasahat ma jo hatangku tu hamu angka boru. Sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung pe sada mangkatahon, sude ma hita taruli. Mauliate ma di hamu dongan tubungku, songon i pamoruonnami. Di hamu pinompar ni namborungku na sangap i na gabe i. Gabe hulahula. Ison hami jongjong lae. Ndang boi dao hamu sian hami, tidak. Ndang na manunggari angka sidangolon daba di hamu angka laengku, on na tulangmu. Tangiangnami, tangiangmu, ganjang ma umurna. Sada nai tulangmu di Bagan Batu ndang boi ro. Sihol do nian rohana, alai tangis do imana mangkatahon tu ahu. Tangis, tariluilu. Jadi, las rohanami, diboto hamu nuaeng di laenami on, si Pudu. Santabi bolon ma di ho laengku Lae Arpan. Molo laengkon raja sipangihuthon do di angka situan na torop. Alai marpangidoan hami di hamu angka pinompar ni namborungki na sangap i. Unang ulaon, ulaon di habatahon. Ahu ndang na paginjangkon roha. Ahu ketua si Raja Oloan se-Kota Batam. Penasehat Sitindaon. Sirsir angka pabegeanku tu angka dongan tubungku. Marga boru Tindaon da hape omakna i. Sampak ma mudar i. Na so dipabotohon angka laengkon do na tubuhonna boru Tindaon na rohangku. Jadi podaku do tu hamu lae. Ndang simanuk-manuk, ndang sibontar andora, ndang silomo turpuk, ndang silomo ni roha. Molo adat do tapaula-ula, adat ma nian tapajongjong di tonga-tonga ni parpunguanta. Ndang na mandok lae, adong do hata na matua, adat do na gelleng, adat do na balga. Sega hita saluhutna hatutur, molo ndang ditaulahon adat. Au pe jolma na poso do au, iboto hamu do latar belakangku. Alai mauliate ma di Tuhanta. Marhite tangiang ni nantulangmuna on, boi ulaon punguan Sirajoloan se-Kota Batam. Boi au jongjong penasehat sitindaon di Pulau Batam on. Nian marpangidoan ma au tu Tuhan. Anggiat ma pinompar ni namborungkon mangihut muse di balakangku. Siolo poda, siolo ajar. I do daba angka laengku. Ndang ingkon na tobal-tobal angka sibaenon, tidak. Sangap angka hula-hula, tulangmu Sirajoloan, tarlumobi Naibaho sitindaon, ndang boi di. Dipos ma rohangku, dipodangkon di hamu keluarga ni pinompar ni namborungki. Ya. Ini bukan melihat ke belakang, tidak. Las rohangku di laengku si Pudo on, ya. Ini pergumulan kita satu lagi, ya. Ya, Firman, ya. Ya. Ini doa kami sama Tuhan. Panjang umur nantulangmu ini, Firman. Ya. Dohot tulangmu di Bagan Batu. Sehat ma i. Kalau kaminya, nang tu dia pe hamu marulaon, borhat do hami. Ndang marigil hami di angka pambahenan. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi songon i di angka raja ni amangborungku. Gabe, gabe hula-hula. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna saluhutna pinompar ni amangborunami marga Nainggolan Batuara. Ala na olo hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. I do pangidoanna. Mauliate ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Uli las ma rohanami mambereng ulaonta sadari on. Unang ma nian moru saluhutna gogom dohot pingkiranmu. Gabe tulang. Di na mangudurhon angka pinompar ni Nainggolan Batuara tarlumobi. Au pe songon i do tong na marpunguan on. Punguan i do mamboan hita angka tutur. Jadi mauliate ma. Jadi semua di laengku pinompar ni namborungku Ompu Aparsa, ya. Ya. Ini siol ni rohangku do on. Laengku si Arpan di Bagan Batu, raja pinajolo Batuara. Mangigil unang ma nian. Holan mangihut pe patandaon diri tu tonga-tonga ni punguan. Punguan sitindaon di Pulau Batam 2004 nga terbentuk. Ihuthon hamu. Ndang na gabe tiap bulan, tidak. Alai patandaon hamu goar ni namborunami, boru sitindaon. Na tinanda ni angka pinompar ni Sirajoloan. I do hami jongjong nuaeng. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Asa di ginjang ma hariara, di toru ma pangaroan. Manang tu dia ma hamu angka pinompar ni namborungku mangalangka, tusi ma dapot angka pansamotan. Ima tutu. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna saluhutna pinompar ni namborungku gabe di na mangihuthon angka uduran angka anak dohot boru, sai tongtong ma hamu diramotan Tuhanta Jesus Kristus. Jadi songon i ma di hamu. Angka laengku, las rohangku, binar-binar, apalagi borungku sude, ya, lam bagak-bagak borungkon, ya, mauliate ma di Tuhan, ya. Jadi di ho laengku, ya, ya, tetap kuat dalam Tuhan, ya. Molo hami nuaeng sian laemon dohot nantulangmon sudah percaya tentang pelayananmu. Tetapi dari awal tangga-tangga rumah tangga, ada tangga-tangga yang harus kau lalui, lae, ya. Tangga-tangga itu apa? Yaitu parsaoran di tonga-tonga ni punguan. Masuk kalian di punguan Toga Nainggolan. Au bere ni Toga Nainggolan do au. Ya, masuk do. Bere do hami. Ya. Marhite i nantulangmon. Ya. Bere do hami si Nainggolan. Denggan do mangihuthon punguan. Ya. Tidak ada mengkurangi. Punguan itulah yang menemani kita dalam suka dan duka. Ya. Sudah kalian mulai dengan adat ini, berarti teruskan. Punguan Sirajoloan, di mana kalian tinggal, di sektor Tembesi sekitarnya, ada Sirajoloan. Ya, ikuti. Berenya kami tulang, mamak boru Tindaon. Kalau ditanya, "Tindaon dari mana?" Kalian kenal nggak si Tindaon, ketuamu? Iya, apalah laeku itu. Ya. Ya, sampaikan. Begitu juga di Punguan Parna, ya. Tetap ikuti. Karena itu parsaoran kita. Itu yang menolong kita suka dan duka. Ya. Tidak hanya dengan duit yang besar, tidak. Tapi holong itu mangkuling da laeku. Ate boru, ya, ingatkan laeku itu ya boru ya. Ya. Molo hami pinompar ni si Tindaon, burju-burju do, siolo poda do hami, ya. Jadi tangiang nami, asa bintang ma humiris, ombun na sumorop, anak pe riris, boru tung pe torop. Ima tutu. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi hupasahat hami ma partingkian tu dongan tubu nami. Boti ma. Ia, nga mansai bagas bere na didok ni tulang i ate. Jadi dison ro do hami saluhutna tulangmu mamboan ulos. Pinta-pinta nami ma on antong tu Amanta na martua Debata. Parhitean do anggo ulos on. Holan na mangulosi badan do on, anggo na mangulosi tondimu Tuhanta Debata do. Alani dohonon nami do songon nidok ni na matua i. Asa ubuk do jambulan pinubu ma samara. Molo dung mamasu-masu tulang marsundut-sundut ma antong soada mara. Ima tutu. Dison naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang on. Alani dohonon nami ma tongtong songon nidok ni na matua, sahat solu inna, sahat ma tu bontean. Molo dung hupasahat hami ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on. Gok hamu ma panggabean, suang songon i ma nang parhorasan. Ima tutu. Annon na mangihut dung sae hupasahat hami on, laos disi ma pasahaton nami muse, laos disi ma hami ro manogu hamu bere nami dohot boru nami. Alani sai mangihut ma angka na denggan, mangihut ma angka na uli, marhite panoguon nami di hamu bere nami dohot boru nami tu joloan ni ari on. Gabe tulang. Alani amang pande nami. Santabi tulang. Gabe amang boru. Adong do hata ni na matua mandok, molo tung pe holan surduk tangan, ndang sundat pudun, ia so sangkot palia. Molo tung pe holan surduk tangan, laho pasangaphon hamu hula-hula nami, raja i Tindaon, raja i Si Raja Oloan. Debata Jahowa ma manggohi pasu-pasuna, suang songon i nang hami, siboti ma hami hula-hula nami. Mauliate.